Apay, akastoy ti BIAG. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti BIAG. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan amaurin, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Nga masakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para ka ni Cinderella ti maot iti Jordan, ni Yael, J.R. Patulod, kan Ariola and Domingo family from Crisel Domingo. Kastamatan ni Cara Ann Gutierrez iti Kuwait. Ti tropak dito'y Pansitan Resto, dito'y Jubail, Saudi Arabia, kas kada Dante, Oliver, Abel, Richard, Albert, Erning, ken Rosie, from Chris Villena. Shout out pa'y kada Jubel, Mary, Chris, Mara, Kessel, JV, ken Marvin. Kastamutan ti Dulay family from Rosario, La Union, naggapo ken ni Papa Inong. Kablao kadagiti padak nga Ilocano dito'y Riyadh, asumubsubaybay kadagiti Aplodio from Jeremy Asuncion. Kastamutan ti Divaras and Bisera family dita Etiaga Isabela, kan family Kamungaw dita Pulay Luna Isabela from MJ Divaras. Dulay kan Runas family akanayon adumdum ngag kadagiti drama yo from Henry Dulay Jr.
Amin nga agdengdengag dito'y San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Da Casey, Daria, Odessa, Marvin, ML, Lian, Bonito, Aya, from Darwin Acosta. Kablao pa'y para iti Abiliera kan Bumanglag family, dita Inabaan Norte, Rosario, La Union, from Philip Bumanglag ti New Zealand. Breakerstone dita Malaysia, from Tabuk City, Kalinga. Ni Helen Grace ken Jaime dita Kuwait. Ni Mary Ann Paas dita Jizan, Saudi Arabia. Happy birthday kan ni Elsa Juan from Joyce, Katoliko. Ti Manzano, Kabohe, Oralio family from Ramon Isabela. Kablao pa'y para kan ni Jovelyn Diano, ni Baby Moke. Kan belated happy birthday kan ni Sandy Sarmiento, idi December 17, kan Zane Perzues Munoz, idi December 18, from Shans Padilla. Belated happy birthday pa kay ni Villa Valley Sabado Ilocana, idi December 20, dita Urdaneta, Pangasinan. Kastamutan, a belated happy birthday kay ni Nanay B, idi December 16, from Aloha, Joyce, Caliva. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Maureen. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Maureen. Kat iti agdama, addaak dito'y Canada, kadanak ti si Bubukal a pamilyak. At itugmat asalaysayon no kasano nakagteng kami dito'y asang kapamilya. Ngam saan aday tati kayat ko nga ibinlay, no di kat ti istorya ajak tupulos malipatan, nga adda pa kainaigan na iti Paskwa, ken baro atawan. Amok nga ado ti as-asikaswen nyo, ken makumikum kayo kadagiti maaw-awat yu asurat, manipod kadagiti kas kanyak, anaayat adumdumngeg, ken mangtartarabay kada kayo. Ngam sapay la kumamanang, tama ipaayan met iti gundaway, daytoy padas ko. Apay nga siya ti pangibilbilin namin ti dayta Maureen. Apay na urayom lang ni Ariel. Saan nga rudan, Becky? Ta sigurado nga agsakit manan tinakam na, no jak mapatgan ti kid daw na nga itulod na iti balay. Ano may mayatlat tamat na si kamis mo ti makisarita kinkwana. Iti kasta, saan na maupay di tao? Agasam ngay, ag-effort nga may mangsukon kan ka. Kaya, saan na ka na madanon diti trabaho? Tanagawit ka. Iso nga rod, nga ibilbilin ko kan ka. Tapno, Mom, kasla di mo ayayatan dyan nobium, kapiti kastangar aramidam. nagbidot ka dita, Becky. Ay ayatak unay ni Ariel. Apay nga ro di mo mailaban, daya nayat yung ngay. Amom na anya ti makagapo, Becky. Mamin, ano ka di nga ibagakan ka? Ay, Isa pa nga asim ko mata maawatan nak. Katulungan nak, gayam. Anyat orasan. Apay nga itakala nga si Mangpat? Ni, tatang, nagdiretso ak nagawid apaman arimwara kiti trabaho. Apay nga ron nga itakala nga si Mangpat sayat? Tatang, No saan ka anapan nagsayat? Itay kumapay ang nakasangpet ka dito'y balay kat nakaluto ka kumandang nga! pasensya kayong tatang. Sana namin ang nakalugan adagos itadaki di paradaan. Ha? Ngamkit di, talaga ang nagdiretso ak nagawid, apaman ang naggapu ak iti trabaho. Nagadoo pa'y la rason mo. Ingkagat agluton tamabisina kon. Darasam! anya? Nagsapa ka lang aruda na nagawit ng nautan ka pa'y laang? Ay, unay matan. Diyak nga may nakalugan adagos idi kalman iti paradaan.
Iso aday jay. Naladawak iti sumagmamano a minutos as imangput iti balay. Nalabas mo't ni tata kanor. Ang nalatan ti kayat ng aramidan kang kangay. Ay, jak amo. Jak amo, Becky. Nay na. Nakakaasi ka lang aruda. Speaking, aday tan ni Ariel. Ha? Naimbag nga oras mo, Maureen. Naimbag nga oras mo, Becky. Kastamot kang ka, Ariel. Apay nga da ka, Ariel. Day off ko ita. Isa sinapa kong timay. Tapno dinakmanin panawan. Ha? Tinasaya at panawan kayo na dunga tapno makapagsarita kayo na imbag. O sige, bye. Anyat aramidam, Ariel. Aguray akong ditoy. Aging kaamalpas ti trabaho, Maureen. Anya, nagsapa pa'y laang. Awanan yaman na. Basta aguray akong ditoy. Nalpasan ngayon karik iti bagig. Nga itulod kay di balayo. Tapno maam-am mo kon ni tatang mo. Naimbag nga oras yun, sir. Siyak ni Ariel. Siyak awan bibiyang ko nga oras sino ka pa'y lalaki. Ha? Tatang. Talaga sayat ka! Sir, di ko makabilang ti kaayan-ayat ko. Anya timbagam. Kaayan-ayat mo na ito'y babae? Uwan, sir. Kaayan-ayat ko ni Maureen. Talaga gaya masayat ka, babae! Saan? Gusto ko man. Di yung dangaran ni Maureen. Pangasiyo. Awan bibiyang mo nga uran niya pa'y taramid at kankwada. Awan bibiyang mo! Nairwama kon anauyong kanyak ti amak manang Emmy. Tasyak ti pabasulan na iti pannakatay day di inak. Sigun ngamin iti ikit ko akabsat ni tatang. Pimusay day di inak, idi impas nga inak. Iso anadagsan ti dara kanyak ti amak. Sipod na addaanak iti puot, jak pulos na rikna nga impatagnak. Babaunan ti trato na kanyak. Tagabo na. Kinapudno na, ad-adupay tinaitulong ti ikit ko idi agad adalak, ngam ti mismo nga amak. Ngam uray no kasta, sa anak anagimula iti sakit tinakam. Idi naamon ni tata nga adan kaayan ayat ko, nakarkaron anagbalin nga istrikto kanyak, ket ti sigod nga ungatlaeng amapaspasarak no maladawak nga agawid, nasukatan iti kabil, tanakarkaron anagbalin anauyong kanyak ti amak. Saan ka lang ang kriminal? Sumayat ka pa'y! Awan serbi manakaadal! Gatal! Nagsakit mo tanti kasta pa nagsasauyo, tatang. Anak da. Awan ti anak ko ang kriminal! Saan ka kriminal, tatang? Saan? Kriminal ka! Pinatay mo tayo di asawak! Kriminal ka! Saan ka kriminal, tatang? Saan? Kriminal ka kung naklangarutan! Orean niya pa'y tar aramidem! Kriminal ka! Pinatay mo tayo di asawak! Kriminal ka! Kriminal ka!
Diyakan mano sa tikas di atrato yung kanyak tatang. Isa na say-saya at pa'y pumanaw ako. Sige, pumanaw ka. Tiamom kadlapdan ka. Ha, saan ka lapdan? Pumanaw kan kriminal. Pumanaw ka! Ay, unay matinitata ka, Nor. Saan mo matabasol na pipmusay manday dinanang mo nang ipasgay kan ka? Anyangay ko matibasol mo, Ijay. Talaga sa balit yung ugali ni tatang. Siya ka talaga di mapasulan na. Sipod na daan na kitipuot. Nagsakripisyo akon. Nabanog akon, Becky. Nabanog akon. Maawatan ka, Maureen. Ay, naibaga ka dito kabalayan nagkamang. Safe ka dito, eh. Pasensya kan, Becky. Ngam siguradong agturungan dito ni Ariel. Ha? Ano di kaya't masawan? Imbagakan ko na nagtalaw ako ni Jabalay. Diyak lamin amuno sa dino ti dagus na. Isa ako nakasukunan naklaangan di ti dagus mo. Kasta ka di? Maureen, kaya't ka di asawan day tama kidandakan ka ni Ariel? Uwan, makamuditan. Total, kanayon nga ibaga ni tatang asumayotak. Agatalak. Hoy, girl! Sana rason ti kasta nga ibagbaga ti amam tapno aramidom tanya manapampanunutom ita. Amahan na nakarkaron to nagkalkal na utang ka, girl. Saan magsiguro? Marik na kay ayatan nak ni Ariel. Kasta akmut kan kuana. Isa pa nagkunak. Gusto lang na iti apangandan ko. Makidan na akon kan ni Ariel. Saan may makasarita pulos ni Tata Kanor? Gapoy tinalaw sa pungtot na, nana. Isoada kayo tinapanunot mi nga asit gan ni Maureen. Maawatak marok. Katagyaman akmet, tanapanunot yu ti umasidag kanyak. Napagsaritaan mi dahito gan ni Maureen, nana. Wan anti minyang, panggap mi nga minan ti agkalay sa ni Ariel. Saan mi akayat ti agdanalatan iti agnanayon? Iso akayat mi kumati umamo kan ni tatang. Kayat mi akid dawan ti bendisyon na. Di kay agdanag, siyak ti makisarita kan kuana. Tangay saan na kayo akayat akasarita. Agyaman kami, takayat na kami atulungan, nana. Agmay-maysa akaanakak ka ni Manong Kanor ni Maureen. Siya ka mismo, diyak kaya ti panang pagpabasol na ka ni Maureen, gapo iti pupusay day di ipag ko. Saan arumbang day chay? Iso adi kay agdanag, tamapanak iti ayad ni Manong Kanor. Kasaritak may papan iti panggapyo a panagkalaysa. Wanta mamungak na ka ni Maureen. Manong Kanor. Isola dingitag. Awan ti maibaga kiti ibagbaga makalaysa. Una yan, Manong Kanor. Kakaiso na nga anak mo ni Maureen. Anya ka kadiminyang. Mamin ano ay nga ibagakon ka nga awan ti amok ngagnaga ni ti Maureen. Di ka kadi makauawat. Di nakngarod ka ungat Manong Kanor. Nukunam nga awan ti amom nga agnagan iti Maureen. Awan nga rod. Ala, agpakada ak nga rodan, Manong. Di na ko mairaman iti pungtot mo.
Asya nakpay ka ni Auntie Minyang, idiin salaysay na kanyak ti inaramid kan kuana ni tatang. Idi pinadas na akasarita, maipapan iti panagkalaysami ken ni Ariel, manang Emmy. Urayak la nagkapoy idi naamwak ti amin nga imbagbagana. Ngem ingka gumaak a kinontrol ti bagik, tapno saan nga agumok ti sakit tinakem ken gura iti barukong ko. Nagkalaysa kami nga rod ken ni Ariel, nga uray awan ti bendisyon ti amak. Ingka gumaak tinagbalin a naragsak, nga uray dinak intulod iti altar ni tatang. Kat pinanunot kulatan, akadenak ti amak iti aldaw ti kalaysak. Agingga idinaginawa kon para iti damo nga anak mi ken ni Ariel. Umadani idin ti Paskwa. Maureen, an nadam ti bagim ha? Diyak kahit nga dadaka sa mapasamakan ka. An nadam ti anak ta. Para burday ta manipod iti Diyos para kadata. Para iti dahi ti umadhanin na Paskwa. Talaga akas ta ti aramidak. Kompleto ko mati panang celebrar tayo ti Paskwa. No kadwak ti amak. Maureen. Ariel, saan magsiguro adakas no umamo tamanan iti amak? Padasan talaang. Kat una, awan mat dakas na ket. No kasta, umanugot ka nga umamo ta iti amak? Apay ket din asan ngay. Anya kamom. Amangan no iti dahi ti agundaway, kat mapakawan kan maawat na tan. Ngamin, malaksida nagkalaysatan. Masikog ka pa yan. At danton apo ko na kadata. Barang maawat na tan. Nangruna ket umadanin ti Paskwa. Iso nga era nata ti umamo, inton bisperas ti Paskwa, Maureen. Sige, Ariel. Kat sapay la ko ma, tamaawat na tangag payson. Kat iti kanito ang mapasamak dayta. Daytoyan ti karagsakan a Paskwa. Ken kagasatan a baro atawan a selebraran ta. Daytoyan, Ariel. Tawatem tait den danana no basit Nalamat ti pulboy ti angin, naragsak tirik na di amin. Sino kayo? Tatang, amo ka kagura daklat ta. Ngamgapuman la ko maiti Paskwa. Awatan kan pakawanan da ko. Maureen, panagkunakit saan pa anak kasagana ti amamangawat ka data. Oh my God, pumanaw tan dito eh. Mabit lang, Ariel. Mabit. Saan ta pa yung pumanaw? Maureen. Tatang! Amo ka bang mangagdak? Pagkawanandak nga niya matibasan ko adyak may karkaro ka na kayo. Ang kitkidawag hindi pa makawan ka na kayo. Doon sakit para ka na kayo di papusay na ininanang nga nangipasgay kanyak. Nakarkaro pa yung sakit ti marikrik na. Ngabutan siya, tinakaigapon ti pandagatay na. Ngamdi kasakitan tatang. Iso ti punang kundinaryo kanyak. Ngapo iti papusay na ininanang. Tanan
siya lako mati masurot. Ginaygayat ko lako na siya tinatay. Ngabday dinanang. Iti kasta. Saan ka kumuha nagsagama? Kapoy di pupusay na. Kansan na kumama ta pinapabasol iti onos di panagbiag ko. Ulit nagtatang. Ang pagkawanan na. Maureen, Naragsa ka paskwam tatang. Ipagpatagaw na yun ay. Naragsa ka paskwam. Sunata ti Pascual. at tinasayat Maureen. Dito talatan batog ti balay yung aguray ti pagluganan ta tricycle. Saan ta na magnapay tani? Sumip mo iten. Husto ko man. Di ka nagsangit. Ang mga anyapay ti mapasamak kan ka. Ariel! Diyos ko! Ariel! Abe, binagsul mo ni Ariel! Magmutipag mo na sino kahit nabagsulan ka na. Ayok ka! Pininaga mo di magko! Ariel! Ariel! Tulungan na kami! Binagsul na di asawag! Tulong! Maureen! Maureen! Ay natin napasamak! Ni Ariel tatang! Anda lang magsul ka ni Ariel! Kasi sinigawat na di magko! Binagsul na di asawag! Binagsul na ni Ariel! Maureen! Maureen, di ka gusto! Akalma ka! Masapul ang may pantay ito ospital ta sa sakbay amata sa titidar. Ariel! Pabitan! Agpatulong ang kadagiti karuma! Pascual, nagasal, Diyos ko. Bisperas ti Pasko ita. Kamantuya ka kumarkararagkan ka po. Pangasim ko ma. Ispanaw meti pagkat ti asawag. Di mo baybayan ni Ariel, Diyos ko. Pangasim ko ma. Maureen. Tatang. Saan ka nagsakit? Nakasarita kong ti doktor. Naispalan ti asawa. Agpaiso, tatang. Wen. Naispalan iti pagkad ni Ariel nga asawa. Medyo nagpagkad. Kaputado ti nagsaya-saya dara manipod kan kuwana. Naimaglakid din tagpada ti tipo ti darami. So siya kun ti nagdonar. Tatang, agyaman ako na kayo. Agyaman ako na. Awan anyaman na. Inaramid ko ti amin. Tadyak kayat ama ulila itinasapat agbalin nga apukok. Anak ko.
Wen, anak ko. Amo ka masikog ka. Takanayo napakaamuan nak niikit mo amin niyang iti kasasaad yung agasawa. Jakman amo no apay anagbalin anatangken ti pusok. Kat agdadata mo't talagang awan ti basol mo iti napasamak iti daydi inam. Akon palabsan da iti akon daway nga agkidnaw iti pamakawan ka na. Maurit, anak ko. Hindi unos ti panagbiag ko. Italangan ang ako nga inawagan ng itikasta. Italangan. Gaputa na ka-ameris akon, anak ko. Gamdi kang danang, ha? Tamadipot ita. Kanayo na namanggag mo kanyak na ita abalikas. No, mapakawan na klakit ni anak ko. Sana nanas kinagkid daw kayo iti pamakawan tatang. Tay ti oray ka anuman. Diyak palos pinanunot nga tapasan yung kanyag. Ipatpatag ka tatang. Katag yaman ako na'y danaawat nakmadlangan. Nabayag na naawat ka, anak ko. Gam kasi tinakunak. Diyan ka mo yung apay ang nagbalin na natangkan ti pusok. Siguro, ang sapsapo laklang iti siderek iti ipupusay na iti inam. Gamkit di, ipatpatig ka, anak ko. Tata. Naawat ka. Saan lang kasi ka? Hindi ka pati ti asawa. Kang runaan day taapukok nga day ti saklot mo. Isungan na damtibagim, ha? Tatang. Ikari. Merry Christmas, tatang. Merry Christmas, matkan ka, anak ko. Naragsak ka Paskwayo, dahil di kablaw ni kabiyak kumat agari, di aming nga umili. Paskwa iti tawan 2013 manang Emmy. Dayta ti selebrasyon ti Paskwa ken baro atawan, ajak tumalipatan iti unos ti panagbiag ko. Agsipud ta iti dayta akanito ang nagbalin na urnos ti biag ko. Gapo ta nagkinaawatan kamin iti amak, kan naispal iti peggad ni Ariel nga asawak. Apaman ang nakapagpasngayak, nag-abroad ni Ariel, kat napagasatan dito'y Canada. Iso akalpasan ti sumagmamano atawan, naala na kami dito'y nga agina, kastamutan ni tatang. At dapay dagiti kakabsat na anaala na dito'y, kat nasayaat ti trabaho da. Ngam oray no da kami dito'y, at dati may sa abisyo ti Ilocano, asaan to ang maikat kada kami nga agasawa. Iso ti agdengag kadagiti drama nga ILOCO nga indakdakkelan mi. Daytoy ti pakasaritaak manang. Naragsak a Paskwa ken naparabor a baro atawan kada kayo amin. Toy pagayam mo, Maureen. Kastamot ken ka pagayam a Maureen. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawan mo met. Amom,
Talaga asumangbay dagiti pagteng iti biag, apagarupen tayo asaanen asumangbay. Nulakit di tanabukal ti panagtalek, ken pamati tayo iti namarswa. Kas kumay iti napasamak ken ka. Dimteng ti tarigagay mo iti panawen, arumbeng nga agari, ken maiwaras ti pammateg. Saan laeng apara kadagiti ipatpateg tayo iti biag, no di kat para iti amin. Takas taa talaga ti pudpudno a kaipapanan ti Paskwa. Pammateg para iti tunggal maysa, akasmot iti pammateg ti Diyos iti sangalubungan. Isu nga impa ay nati kakaisuna nga anak na, amang subbot kadagiti basbasol tayo. Kada kayo amin kakabsat, naragsak a Paskwa, ken nagasat a baro atawan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti nagla